pas à moi. Allez, allez. Ormai. You know it, and she did it. Bye bye. Le pire, c'est que j'ai vu à la télé ce truc. T'as vu à la télé? Mais oui, il y en a. Alors Non, sur Facebook. Ok, ok. Non, on va. Oh la vache! Allez, allez. Putain, I want you. Mais grave, une chose. Sale una moneda, solamente para eso. Ha merecido la pena. 자기의 유튜브 있어요. Oh, the camera! That's awesome. Good for you. Oh yeah. Ah putain! En plus avec quoi? Ah putain! Je vais finir sur quel réseau là? Elle a pas une photo. Ça va pas. J'espère que je suis pas filmée hein. Monsieur, faut pas me mettre sur les réseaux s'il vous plaît. Il y a la caméra là, t'avais pas vu? Si, j'ai la caméra. Oh yeah. Bah tu vois,
Ages ago. Yeah, you saw it. Whoa! C'est magnifique, non? Je crois que c'était un chien. Chez nous, la boutique apparaît sur le moment de naissance de Vous l'avez fait. Ouais, sur un steak comme ça. Vous voyez? That's awesome, man. Thank you. Yeah, he jumped out and scared the shit out of them. Hasta leía la frase, ¿sabes? Mira, van a salir ahí. I can't swell. Dit is goud. Die mensen Ja. C'est pas une photo, c'est la vidéo gag, on va rigoler tous les jours. Ah mais j'ai déjà vu. Oui, j'ai essayé de faire ça. Mais c'est quoi ce machin?
Tu l'avais vu ou pas? N'ayez pas peur non plus. Ah mais la caméra. Mais oui, bien joué, bien joué. Ça va, ma vie,